morning everyone, selamat pagi. Welcome back to our last micro teaching seasons with me, Miss Marsha. Now please look at my screen everyone. Ding dong, ding dong. Attention please to all students of Miss Marsha's class. Please focus on the screen. Nah, kalau kalian mendengar frasa attention please atau suara bel seperti itu di sekolah, biasanya ada apa sih? Please, tolong dijawab. Biasanya Biasanya ada pengumuman. biasanya ada pengumuman dari guru piket atau kepala sekolah, Miss. And then, Ya Miss, atau pengumuman kalau misalnya guru rapat, jadi kelas aja angkos deh. tahu aja kalau jam kos ya Arsya. Tepat sekali, suara bel dan frasa itu menandakan adanya announcement atau pengumuman penting yang harus kita dengar. Nah, hari ini kita akan melatih keterampilan menyimak nih atau listening skills agar kita bisa menangkap informasi dari sebuah pengumuman resmi secara kritis dan akurat ya. First, let's understand the definitions. Apa sih fungsi dari announcement text ini? Seperti yang kalian bisa seperti yang kalian bisa lihat di screen, the function definitionnya an official notification about something that has happened or will happen. Nah, agar kita tidak bingung, eh eh sedangkan apa sih fungsi dari announcement text seperti kita bisa lihat lagi di slide ketiga ini, social functionnya yaitu to give formal information or instructions to the public, seperti warga sekolah atau masyarakat. Jadi tujuannya untuk memberitahu orang banyak tentang sesuatu yang akan atau sudah terjadi. Nah, agar kita tidak bingung saat mendengarkan pengumuman lisan, kita harus tahu tiga struktur utamanya nih. Yang pertama ada title atau receiver, yaitu uh, di awal pasti disebutkan untuk siapa pengumumannya itu ditunjukkan. Misalkan to all students atau to all passengers. Lalu yang kedua ada content or body. Ini intinya nih, biasanya berisi detail acara seperti what, acaranya apa, when, acaranya kapan, hari apa, tanggal berapa, dan where, tempatnya, acaranya di mana. Nah, yang terakhir ada sender, pembuat pengumumannya. Di bagian akhir lisan biasanya disebutkan siapa pihak yang bertanggung jawab membuat pengumuman tersebut, misalnya from the school committees. Nah, sekarang Miss akan putar video pembelajaran announcement text yang berfokus pada flight announcement. Tapi sebelum videonya dimulai, yuk kita baca dulu 3 pertanyaan rumpang di slide PPT. Eh, di pertanyaan ini, Miss ingin kalian tahu informasi apa saja yang harus dikejar oleh telinga kalian. Yang pertama ada what is the flight number mentioned in the announcement? Yang kedua ada what are the passenger expected to do with their seat belts and electronic devices? Dan yang ketiga ada where is the destination of the flight? Oke, sebentar Miss. Ini Miss tunjukkan videonya.
announcement. There is tujuan pembelajaran. First, mengidentifikasi jenis dan tujuan suatu pengumuman. Second, menangkap informasi spesifik, waktu, tempat, tujuan, dari teks pengumuman lisan. Third, menyimpulkan makna dari pengumuman yang didengar dengan baik dan benar. What is announcement? An announcement is a public statement that gives information to people about something that will happen, is happening, or has happened. It is usually short, clear, and easy to understand. There are the table of contents. Market, airport, and flight announcements. Attention all shoppers. We would like to inform you that our store will be closing in 15 minutes. Please make your final purchases and proceed to the checkout. Thank you for your shopping with us and have a great day. Ladies and gentlemen, attention please. This is the boarding announcement for Flight 123 to New York. We are now boarding at Gate B15. Passengers holding a boarding pass, please proceed to the gate with your boarding pass and identification ready for a smooth boarding process. Thank you for your cooperation and have a pleasant journey. Ladies and gentlemen, we have just landed at Ninoy Aquino International Airport. Philippine Airlines welcomes you to Manila. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign has been switched off. Please refrain from removing any hand carry items from the overhead bins until the aircraft has come to a full stop and the cabin door has been opened for you to deplane. On behalf of the Philippine Airlines flight deck and cabin crew, we would like to thank you for flying with us. It was a pleasure to have you on board, and we hope to see you again soon in one of your future flights. Once again, from Asia's sunniest and the heart of the Filipino, mabuhay! This is the end of the teaching listening video. Thank you for your attention. See you. Okay, that's the end of the video. Kita balik lagi ke slide. Nah, yuk kita bahas pertanyaan dari nomor 1. What is the flight number mentioned in the announcement? Ada yang bisa menangkap nomor penerbangannya? Saya Miss. Boleh Mutia, silakan. Saya dengar tadi nomor penerbangannya itu flight 89B, Miss. Excellent Mutia, betul, nomor penerbangannya tertangkap dengan jelas. Sekarang nomor 2 agak panjang nih. What should the passengers do with their seat belts and electronic devices? Silakan, siapa yang mau menjawab? Saya, Miss. Boleh, silakan Evan. Tadi pramugarinya tuh bilang bahwa semua penumpang tuh harus fasten their seat belt atau mengencangkan sabuk pengamannya dan turn off all electronic devices atau yang artinya tuh mematikan alat elektronik selama penerbangan, Miss. Luar biasa Evan, kamu menyimak dengan sangat kritis sampai instruksi keselamatannya dapat semua ya. Yang terakhir, where is the destination of the flight? Kemana tujuan pesawatnya? Ayo silakan, siapa yang mau jawab? Saya boleh, Miss. Silakan Putri Bintang. Jawabannya itu tujuannya tadi ke New York atau Paris, Miss. Oke, 100 untuk Bintang. Hebat semuanya. Telinga kalian terbukti tajam dan kritis dalam menangkap informasi fungsional di tempat umum. Oke, Miss sangat bangga dengan perkembangan kalian. Menyimak pengumuman lisan seperti ini melatih kita untuk fokus di dunia nyata. Seperti saat kalian di bandara atau stasiun,
agar tidak ketinggalan jadwal kapal atau pesawat ya. Thank you so much for semangat kalian yang sangat luar biasa selama micro teaching kita hari ini. Ada Bintang, Abias, Evan, Diva, Mutia. Kalian hebat semua. Semoga ujian kita lancar terus ya. See you when I see you. Bye-bye and good morning. Morning, Miss. Thank you. Thank you, Miss.